Der Till macht a Radiostickel, weil er a Praktikant wearen mecht beim Bayerkoferer Radio. Awwer des schickt er nacher dennerscht net hi, weil eam em Rolli sei preißische Pflegtochter gholfa hat dabei. Schließlich schaut er nacher, dass er bei erer Firma anfange ko, die wo a Feuerwerk macht, des wo nacher in eren Film in d' Luft fliegt. Der Sevi losst sich schließlich do aufstellen zu der Wahl als Chef von der Maschinergemeinschaft. Und er gwinnt die Wahl gegen en Gschwendtner und das Hummerl werd sei Vize. D' Ur-Uri halt der Sarah vier, dass s' allwi am Handy spielt. Awwer schließlich werd s' selm sichtig danach. Awwer den gsuchten Ausdruck, den wo s' do alls wo net außerkriegen, den sagt ehr der Gregor aus em Handgelenk. As Berli verschmeißt sei Uhr und der Karl find's und verschmeißt's awwer nacher selm widder. Am End find's nacher schließlich der Philipp und geit's em Berli zruck. Em Rolli sei preißische Pflegtochter mecht mit'm Till Bergsteigen. Und drum müssen s' davor ehrere Bergschuh gscheit einlatschen. Die ihrigen stinken awwer ganz abscheulich und drum moant er, sie hätt do einigsorcht. Dabei han awwer des Schäd ihrere Schweißfüß, weil s' d' Socken net waschen mag. Der Rolli hat en Haufe zum Tun und drum meldt er sich e Zeit lang net bei seiner preißischen Gspusi. Wegen dem ward die nacher bald bei der Prüfung für d' Feuerwehr durchgsaust, weil s' mittendrin auf eam denkt hat. Danach arbeit s' nacher als Kellnerin beim Gregor. Und em Michi kimmt's ehr so vier, wie wann's mit dem anbandeln dät. Tina macht Schluss mit'm Pfarrer, weil des ewige Versteckerspielen werd ehr z' viel. Sarah kimmt awwer dahinter, dass die zwo miteinander gschoben han.